Цӕй-ма рӕвдздӕр байрӕджы та кодтон мӕнӕ Ой, ой. Ага, мӕнӕ дӕ. Кӕс-ма, фыццаг блокы мына ахӕм ивдзинӕдтӕ мын ацы адӕм фыццаг блокмӕ рацӕудзысты, фӕбӕрӕгӕй кӕ. Мын ацы сюжет та бацӕудзӕнис мын ям. Нӕ хъус нӕ Хорз, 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 фӕлӕ дыккаг, ӕртыккаг та блок. Уым дӕр цыдӕр ивдзинӕдтӕ ис, мӕ дын сӕ дӕ хъусмӕ зӕгъон. Хорз, хорз. Дзерассӕ, Ацы фарст Фӕлӕ ма нӕхимӕ ма ӕркӕсӕм алцы хорз, фӕлӕ тынг дзӕбӕх дӕ. Цомаздзыстӕм рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Рӕвдздӕр, рӕвдздӕр эфирмӕ. Рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Эфиры ӕмбалджынтӕ. Нӕ алы равдысты райдайӕм афтӕ хсызгонӕй, зӕрдиагӕй. Хатгай та нӕхи мидӕг дӕр ратыхсӕм, цыдӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ куы бахауӕм, уӕд. Дзерассӕ, цӕй-ма, мӕмӕ гӕсгӕ комкоммӕ эфир уыдӕттӕй фидауы. Сӕйраджыдӕр та нӕм цы уазджытӕ саккаг кӕнынц, уыдонӕй. Дзерассӕ, фӕлӕ-ма нӕхи нын куы айрох кодтай, цавӕр у? Уомӕ ирон адӕммӕ хиппӕлой митӕ нӕ фидауы. Уымӕй дӕр раст, раст, фӕлӕ дӕ куыст адӕмы зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд уый у ахсджиагдӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕ сӕйраг хӕс у нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ сымахӕн хорз ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕнын. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, уый нӕ къухы кӕй бафты канд нӕ равдысты архайджытӕн нӕ, фӕлӕ нӕ телеуынынады кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр цӕуынц нӕ программӕтӕ, зӕгъай, фӕрдгуытӕ, бӕрцытӕ, ӕмбалджынтӕ, заманӕй, фыдӕлты уӕзӕгмӕ. Бирӕтӕ сӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ нӕм уый фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ архайын райдыдтам ног проекттыл. Зӕгъӕм, ӕрӕджы сног кодтам проект «Ӕнцон ирон». Ног равдыстытӕ эфиры тагъд фендзыстӕм. Йӕ нысан у, ирон чи нӕу, фӕлӕ ирон ӕвзаг базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн йӕ сахуыр кӕнынӕн фадат раттын. Уӕдӕ нӕм ӕрӕджы рацыд ног программӕ «Лӕууы мӕ зӕрдыл» фыццаг равдыст. Йӕ автор Моргуаты Ладӕ дзы ӕвдисдзӕн, бирӕ азты размӕ иу къласы чи фӕахуыр кодта, мӕ кӕрӕдзийы рагӕй чи нал федта, уыдонӕн ахсджиаг фембӕлд. Уӕдӕ нӕм ис, монтаж кӕуыл цӕуы ӕмӕ пьесы дзул фыцӕгау чи фӕцӕттӕ кӕны, ахӕм программӕ дӕр. Йӕ ном «Хӕххон дзигло». Йӕ авторы бафӕндыд равдисын ирон нӕлгоймаджы рагон куыстытӕ, куыд фидауынц уыдон нырыккон царды. Уый тыххӕй ӕхсызгонӕй дзурдзыстӕм, уӕвгӕ уын ӕппӕт ногдзинӕдтӕ нӕ раргом кӕндзыстӕм, уӕхӕдӕг сын ӕвдисӕн уыдзыстут. Бӕхты къӕхты къыбар-къыбур, сармадзанты къыбар-къыбур, топпыты къӕр-къӕр, нӕмгуыты Иу ранӕй хъуысы ӕхситт, иннӕ ранӕй. Цы, цы кусын, мӕнӕ тагъд дзуринӕгтӕ дзурын. Мӕхи цӕттӕ кӕнын, цы зон Дзерассӕ. Ды мӕнӕ ам телеуынады ӕрӕджы кусыс, та нӕ дзурдзынӕн цас, фӕлӕ иу гыццыл бафӕлладтӕн. Ныр та мӕ фӕнды хабӕрттӕ амонын. Мӕ та уӕд. Цы ды, искӕй дын ссардзысты, ма ма-иу стыхс. Уымӕ алцы хорз, фӕлӕ ӕз демӕ сахуыр дӕн. Стӕй дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уым кусын афтӕ ӕнцон у. Бӕгуыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у. Ам тексттӕ бирӕ хъуыды кӕнын. Нӕ, рахиздзынӕн ӕз хабӕрттӕм. Афтӕ хъуыды кӕныс уӕдӕ, нӕ? Мӕнмӕ та зындӕр кӕсы. Куыд ӕй сбӕлвырд кӕнӕм уӕдӕ? Куыд ӕй сбӕлвырд кӕнӕм? Нӕ йӕ зонын, йӕ рахъуыды кӕнӕм. Ацӕудзынӕ ныс хабӕрттӕм кусынмӕ ӕмӕ уӕд ма йӕ бӕлвырд кӕндзынӕ. Уӕд бафӕстиат уыдзынӕ. Уӕртӕ, уӕртӕ Малинӕ, ӕз ӕй зонын, кӕмӕй йӕ базондзыстӕм. Уӕртӕ Гугкайты Иринӕ, мӕ ныртӕккӕ мах афӕрсдзыстӕм. Афӕрсӕм. Рацу ма, рацу ма, мах та афӕрсӕм, Иринӕ. Мидӕмӕ ма нӕм рацу. Дӕ бон хорз. Бадзирассы. Куыд дӕм кӕсы тагъддзуринаг, исты мын рауайдзӕн, афтӕ мӕхи фӕлварын, зӕгъын, мӕнӕ иннӕ хайадмӕ. Афтӕ ӕнцон у, мӕнмӕ та тынг зын кӕсы сымах куыст. Тагъд архайут, афтӕ у ӕви нӕ? Афтӕ куы зӕгъон ӕнцон у, уӕд нӕ куыст, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нӕ куысты кад дӕлдӕр кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу, фӕлӕ у цымыдисаг. Афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕрцыдтӕн хабӕрттӕй. Уыдтӕн эфиры, кӕд мӕм уӕд. Мӕ лафлаф дӕр нӕма ссыди, раст зӕгъгӕ. Афтӕ куыд ӕрцъипп кодтам ам нӕ студийы. Цымыдисаг та цӕмӕй у дӕхимӕ гӕсгӕ? Махӕн хабӕртты куыст у афтӕ. Гъер лӕгъз куы цӕуой иууылдӕр хъуыддӕгтӕ, уӕд адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма цыдӕр раст нӕ кӕнӕм. Хъуамӕ ӕппыныдзух кӕнӕм тӕлфгӕ, кӕнӕм мӕт. Ӕмӕ уӕд эфир рауайы хорз, уымӕн ӕмӕ хабӕрттӕ сты ӕнӕрлӕугӕ механизм, кӕй хонынц, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ куы нӕ вӕййы, уӕд ӕхцондзинад информацион хайады кусджытӕ нӕ исынц сӕ архайдӕй. Гер махӕн та ӕндӕрхуызон арӕзт у. Хъуамӕ мӕхи рсабыр кӕнон эфиры размӕ, кӕннод мын нӕ рауайдзӕн. Федтай? Мах дӕр ныртӕккӕ ратӕх-батӕх кодтам, ӕмӕ уымӕй нӕ эфир ӕвзӕрдӕр нӕ уыдзӕнис, мӕмӕ гӕсгӕ. Зӕрдӕ дарӕм, зӕрдӕ дарӕм. Куыд дӕхӕдӕг нӕ хъуыды кодтай, зӕгъӕм, мах хайадмӕ рацӕуын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, информацион службӕйы дӕс азӕй фылдӕр кусын, ӕмӕ мӕ ӕндӕр ранмӕ куыстмӕ ацӕуын никуыма ӕрфӕндыди. Ӕвӕццӕгӕн ма адӕймагӕн журналистикӕйы цавӕрдӕр къабаз вӕййы уарзондӕр ӕмӕ йӕ ерыс мӕхицӕн сбӕрӕг кодтон, мӕмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй эфир лӕгъз ацӕуа, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн ма исты, зӕгъӕм, мӕнӕ тагъд дзуринӕгтӕ чидӕр фӕдзур, цӕмӕй йӕхи рсабыр кӕна. Бирӕ хатт нын рӕстӕг нал вӕййы, фӕлӕ хуыздӕр уаид, куы-иу адзуриккам эфиры размӕ, фӕлӕ арӕх нӕ рауайы. Ме мкусджытӕ мемӕ ӕвӕццӕгӕн сразы уаиккой. Уымӕн ӕмӕ, куыд зӕгъын, куыд, куыд ма йӕ загътон, информацийы, информацион службӕ у тагъд куысты службӕ. Бирӕ цӕмӕндӕрты дзы рӕстӕг не сфаг вӕййы. Загътай, бирӕ азты кусыс телеуынынады. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн сбӕлвырд кодтай, цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ уа ӕххӕст уацхӕсджыты хайады кусӕг? Фыццаджыдӕр хъуамӕ уа уарза алцыдӕр зонын. Хъуамӕ йӕм цымыдисаг кӕсой алы темӕтӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ иуӕй хатт адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр нӕ фӕзоны, кӕдӕм ӕй арвитдзысты съемкӕты. Ӕз уӕвгӕ райдыдтон уацхӕссӕгӕй, фӕдӕн журналистикӕйы факультеты ӕмӕ райдыдтон уацхӕссӕгӕй кусын, 10 азӕй фылдӕр фӕкуыстон уацхӕссӕгӕй, ныр та кусын амонӕгӕй. Ӕмӕ алы куысты фӕзилӕны дӕр ис йӕхи цымыдисдзинӕдтӕ. Фӕлӕ уацхӕссӕджы куыстмӕ мӕ гӕсгӕ у ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕхи алы къабӕзты дӕр бафӕлвары. Уӕдӕ зоны дохтырты куыст, уӕдӕ зоны аразджыты куыст, уӕдӕ политикӕ хъуамӕ ӕмбара ӕмӕ йыл йӕ бон дзурын уа ӕнӕрлӕугӕйӕ, уымӕн ӕмӕ информацион службӕ у алывӕрсыг. Цыфӕнды цаутӕ дӕр нӕм вӕййы, ӕмӕ сӕ хъӕуы адӕммӕ хӕццӕ кӕнын рӕстаг информаци фыццаджыдӕр, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у нӕ сӕйраг хӕс, цӕмӕй информаци уа рӕстаг. Афтӕ та. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй хабӕртты кусӕг хъуамӕ зона хи ӕмбырд кӕн. Йе царды мидӕг дӕр афтӕ дӕ алцыдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, алцыдӕр пъланыл, бынаты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, царды бынтон афтӕ нӕ кусын хабӕртты. Зын у, фӕлӕ уымӕй цымыдисаг у. Эфирмӕ дӕ куы нӕ хъӕуа тагъд кӕнын, уӕд ӕз ныффӕстиат вӕййын, куы йӕ зонон эфирмӕ ми, уӕд та хабӕрттӕ рӕвдздӕр рауайынц. Цӕмӕдӕр мӕхӕн ӕй ӕмбарын мӕхӕдӕг Дӕхи дӕр. фӕтагъд кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ телевизормӕ кӕсджыты нӕй асайӕн, да. Ирина, афтӕ уыди мӕ, зӕгъӕм, кӕцыдӕр эфир дын бынтон нӕ рауад, мӕ стӕй хъуыды кодтай, никуал рацӕудзынӕн амонынмӕ, нал. Никуал рацӕудзынӕн, нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ вӕййы зын эфиртӕ, вӕййы куыд, цы план нӕм вӕййы нӕ эфиры планмӕ гӕсгӕ, нӕ рауайынц, нӕ рауайы ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Информацион службӕйы куыст у иу адӕймаджы куыст нӕу, фӕлӕ у командӕйы куыст. Мӕ уыцы командӕйы уӕнгтӕй иу дӕр йӕ куысты цыдӕр куы фӕкъуылымпы кӕна, уӕд иумӕйаг куыст цӕуы хъыгдард. Ӕмӕ йе ргой хъуамӕ алчидӕр ӕмбара, ӕмӕ нын уӕд рауайы нӕ эфир рӕсугъд ӕмӕ афойнадыл бацӕттӕ вӕййынц ӕрмӕджытӕ се ппӕт дӕр эфирмӕ. Афтӕ. Зӕгъӕм, текст дӕхӕдӕг фӕфыссыс эфирмӕ? Алы сюжетмӕ дӕр вӕййы амонӕджы раныхас, уыдон ныффыссӕм нӕхӕдӕг амонджытӕ. Цыдӕр тӕлмацтӕ нӕ куы фӕхъӕуы уырыссагӕй ирон ӕвзагмӕ, уӕддӕр сӕ нӕхӕдӕг ныффыссӕм. Разӕй нӕ равдысты райдиан вӕййы цыбыр афӕлгӕст нӕ программӕйыл, уый дӕр ныффыссӕм нӕхӕдӕг. Иннӕ хай та, куысты иннӕ хай та фӕкӕнынц уацхӕсджытӕ. Ӕмӕ гъер уыцы текст ды мӕнӕ ныффыстай ӕмӕ рацӕуыс эфирмӕ, ӕви кӕцыдӕр рӕстӕг рацӕуы, зӕгъӕм, сахат, дыууӕ сахат. Сахат, Иу 10 минуты. Уый сымах куысты фӕткуы афтӕ. Махӕн гыццыл рӕвдздӕр у. Зын у. Афтӕ нӕ сарӕхстӕн ӕз. Сахуыр кӕндзыстӕм, Алинӕ, рацу ма нӕм. Ацарӕхсдзынӕ. Ныртӕккӕ ма кӕсыс, хӕслӕвӕрд ӕрцӕттӕ кодтон Иринӕйӕн. Ныртӕккӕ дын ратдзынӕн текст гыццыл. Ӕмӕ кӕм и кӕм ссар-ма. Мӕнӕй. Ӕмӕ иу гыццыл дын рӕстӕг раттӕм, цӕмӕй йӕ бакӕсай, нӕ? Бынӕй ӕркӕс-ма йӕм. Фӕлӕ хуымӕтӕг нӕу хуымӕтӕг фыст. Цыдӕр худӕг хабӕрттӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ сӕ хъуамӕ бакӕсай куыд хабӕрттӕ амонӕг. Ирмӕ рӕстӕг дӕттут цӕттӕ кӕнынмӕ? Цас дын раттӕм? Иу иу хаттӕй бакӕсдзынӕ. Иу минут. Дӕхи мидӕг аныхӕсты кӕнӕ уӕдӕ. Дзерассӕ, зӕгъ ма мын, цалынмӕ Иринӕ кӕсы, уӕдмӕ бауадзӕм, нӕ? Уӕдӕ. Ды хъуыды кодтай, ардӕм ӕрбацӕудзынӕ кусынмӕ, зӕгъ ма мын. Раст зӕгъгӕ-иу хъуыды кодтон, нырма цалынмӕ ахуыр кӕнын, уӕдмӕ мын ис рӕстӕг хъуыды кӕнынмӕ. Кӕм мӕ фӕнды. Ды нӕ хъуыды кодтай, зӕгъӕм, хабӕрттӕм рацӕуын? Хъуыды кодтон, фӕлӕ ныртӕккӕ сӕм куы бакӕсын, афтӕ сусӕгӕй уӕд мӕнмӕ тынг зын кӕсы. Мӕ ды куыд ӕрбахаудтӕ телеуынынадмӕ, Алинӕ? Ӕз ӕнӕнхъӕлӕджы афтӕ фӕцӕйцыдтӕн. Ауыдтон мӕ Ахуыр кодтай ӕндӕр дӕсныйадыл. Ӕз ахуыр кодтон актерон дӕсныйадыл. О, фӕлӕ мын уыцы хабар дӕр баххуыс кӕны мӕнӕ ныр куысты. Ирина, цӕттӕ дӕ бирӕ цыдӕртӕ фӕдзырдтам. Ну, бынтон цӕттӕ нӕ дӕн, фӕлӕ. Куыд у афтӕ? Кӕцы камерӕмӕ кӕсӕм? Вот дӕ фыццагмӕ, нӕ, ӕвӕццӕгӕн? Кӕм и уӕ фыццаг камерӕ? Махӕн ӕндӕр рӕтты сты. Ага, уӕртӕ ма кӕс. Ага. Зыны дӕм? Райдайон, нӕ? О. Ныр та нӕ дарддӕры ӕрмӕджы тыххӕй. Цӕуыл у, уый мӕхӕдӕг дӕр хорз нӕма зонын, фӕлӕ уӕддӕр кӕд исты радзурин. Ӕрхъуыды йӕ кодтон. Иу дзырдӕй ацы ран тӕмӕнтӕ скалынмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Абон у ӕмбалджынты уазӕг. Мӕхимидӕг мӕстӕй тонын, уымӕн ӕмӕ та ныртӕккӕ йӕ кусинӕгтӕ мӕм ӕрхаудзысты. Фӕлӕ гӕнӕн нӕй, фӕразын хъӕуы нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт абондӕргъы телекомпанийы къуымты зилы архайы Феликсы ӕрцахсыныл. Ӕмӕ мын мӕнӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй йыл бамбӕлд, цӕмӕй сын исты бантыст. Цыма сын исты бантыст, ныртӕккӕ йӕ базондзыстӕм. Хъусӕм, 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 хъусӕм. Уӕдӕ райдайӕм. Национ телеуынадмӕ кӕсджытӕ, мах стӕм информацион хайады мӕнӕ амонӕг куыд амоны хабӕрттӕ, уый уынут уӕхӕдӕг. Ам та куыстуаты архайынц кусджытӕ. Тӕккӕ базондзыстӕм, цӕуыл кусынц, уый. Дзерассӕ, зӕгъ-ма нын, Ир цы куыст кӕныс? Ныртӕккӕ ӕз архайын, ӕз ӕмӕ ме мкусджытӕ архайӕм сихоры хабӕртты бацӕттӕ кӕныныл. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнын титртӕ. Чи зоны, мӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ алцыдӕр ӕнцонтӕй сывзӕры титртӕ, алцыдӕр алы лыстӕгдзинӕдтыл дӕр мах бакусӕм бӕстонӕй, цӕмӕй сын аккаг хуызы сӕ размӕ рахӕссӕм хъусынгӕнинӕгтӕ. Ер цавӕр хъусынгӕнинагыл кусыс, уый тыххӕй дӕр ма гыццыл лӕмбынӕгдӕр зӕгъ. Ныртӕккӕ ӕз кусын Дзӕуджыхъӕуы азди сӕрмагонд конференцийы. Цавӕр, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, комкоммӕ эфиры куы базоной нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ, уый хуыздӕр уыдзӕнис. Ам рагӕй кусыс? Ӕмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта, уый тыххӕй дӕр ма зӕгъ. Сӕрмӕт, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ рагӕй кусын, уый тыххӕй мӕ информацион службӕйы хайады чи кусы, уыдонӕй мӕнӕй зынгӕ фылдӕр кусынц. Сӕ фылдӕр фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ кусынц. Ӕз дзы нырма дыууӕ азы ӕххӕстӕй нӕма кусын. Фӕлӕ уыцы ӕмгъуыдмӕ ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ йӕ бамбӕрстон, ацы бынат мын тынг хӕстӕг кӕй у фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Фыццӕгты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыдис, фӕлӕ ныртӕккӕ та ӕнӕ ацы бынатӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдидзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мӕ цард ӕнӕ ацы бынатӕй нал уынын. Дӕ алыварс бирӕ кусджытӕ Кӕй ма нын бацамондзынӕ, кӕй ма ныхас кӕнӕм? Раст зӕгъыс, Сӕрмӕт, хабӕрттӕ бацӕттӕ кӕныныл иу адӕймаг нӕ архайы. Цӕттӕ сӕ кӕнынц егъау къорд куыд уырыссаг уацхӕсджытӕ, афтӕ ирӕттӕ дӕр. Дӕ бон у мӕнӕ ныртӕккӕ Зӕринӕ план рахӕссы, йемӕ бӕстондӕр йӕ аныхас. Цӕгӕй, уӕд ӕй афӕрсон. Зӕринӕ, ды та цы зӕгъдзынӕ телеуынады кӕсджытӕн? Дӕ къухты цы ис? Мӕ къухы ныртӕккӕ ис ныффыстон текст, абон уыдтӕн цавӕрдӕр ӕрмӕг ӕмбырд кӕнынмӕ ӕмӕ йыл текст ныффыстон. Ӕмӕ йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ дзы компьютер фарсмӕ спайда кӕндзынӕн. Цы у дӕуӕн телеуынадмӕ дын цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕтты? Телеуынынад у алӕмӕты дуне, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕвгӕ, ацы куыстуатӕн йӕ къӕсӕрӕй куы бакъахдзӕф кодтон, уӕд уӕдӕй нырмӕ мӕм ӕвзӕры тынг рӕсугъд ӕмӕ аив ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ бон у зӕгъын афтӕ дӕр, ӕмӕ ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, ӕмӕ йӕ сабибонтӕй ацы телеуынынады кусыны бӕллиц кӕмӕ нӕ сӕвзӕрдис ӕмӕ кӕй нӕ бафӕндыд, цӕмӕй йӕ хиуӕттӕ, къабӕзтӕ уыной телевизормӕ кӕсгӕйӕ. Фӕлӕ сӕйраг телеуынынадӕн йӕ куыст у уый, ӕмӕ дзы адӕмимӕ кӕй ныхас кӕнӕм, сӕ хъуыды сын кӕй хӕццӕ кӕнӕм, кӕм хицауадмӕ, хицауады хъуыды адӕммӕ, ӕмӕ фыццаджы-фыццагдӕр нӕ хабӕрттӕ уыдонӕн бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ бацархайӕм, цӕмӕй сӕ ӕппӕты разӕй базоной. Ер куыд кусӕм, уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм сты сӕхӕдӕг ӕвдисӕн, хатдзӕг дӕр сын скӕндзысты сӕхӕдӕг. Мах та куыд нӕ бон у, афтӕ архайӕм ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл. Зӕринӕ, уӕдӕ дӕ нал фӕстиат кӕн, мӕнӕ ма дарддӕр бакӕс, уыртӕ Феликсмӕ дӕр бакӕс, уыртӕ уым куы и, Ӕнӕ Феликсӕй ма ацу. Нӕ ацӕудзынӕн. Феликс, ӕз та дӕу агуырдтон. Иу гыццыл рӕстӕг нын нӕ адих кӕндзынӕ. Сӕрмӕт ӕхсызгонӕй, фӕлӕ тагъд кӕнын чызджытӕм ӕмбалджынтӕм фӕхуыдтой комкоммӕ эфирмӕ бахатыр кӕ. Бамбӕрстон. Ай студимӕ фӕцӕуы махмӕ. Куыст фысым. Цӕй мах дӕр истытӕ ацархайӕм. Ага, уӕдӕ Феликсмӕ хъӕумӕ кӕсӕтӕккӕ хъуамӕ ӕрбатӕха. Ныртӕккӕ нӕм зындзӕн сӕрмӕтытӕ ауадзӕм ӕмӕ дарддӕр тезгъо кӕнӕм. Йӕ хабӕрттыл зирла. О, кӕйдӕрты ма ӕвӕццӕгӕн сымбӕлдзысты, тӕккӕ ма кӕуылдӕрты ма сымбӕлдзӕн. Уый сымбӕлдзӕн, ӕнӕмӕнг. Сымах ма афтӕ вӕййы мӕ иумӕйагӕй зӕгъӕм, мӕнӕ мах Дзерассӕимӕ куыд рацӕуӕм эфирмӕ, афтӕ дӕр уӕм вӕййы, ома дыууӕйӕ амонут. Вӕййы цавӕрдӕр сӕрмагонд бонтӕм, Ног азы размӕ. Зындӕр дын нӕу дыууӕйӕ? Дыууӕйӕ ӕнцондӕр вӕййы. Кӕрӕдзийӕн цыма ӕххуыс вӕййӕм, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Мӕнӕн дӕр ӕнцондӕр у, нӕ Дзерассӕ. Мӕнӕн тынг ӕнцон у. Феликс дӕр зынди. Рацу нӕм, рацу, фсӕрмы кӕныс. Нӕ, тынг рӕвдз, тынг рӕвдз. Ӕрбадт нӕ разы. Арфӕ уын кӕнын нӕ юбилейы фӕдыл. Иумӕйагӕй, иумӕйагӕй се Уынын ӕй заманай рӕсугъд уӕлӕдарӕсы бӕрӕгбон кӕй у, бацӕттӕ кодта. Аив. Нӕдты бакастӕй дӕр зыны, нӕ цӕттӕ стӕм уый. Феликс, зӕгъ-ма мын, ды мӕнӕ ды мӕ фарстай, ома актерон дӕсныйад фӕдӕн. Фӕлӕ Феликс дӕр актер у. Зын дын у ӕви ӕнцондӕр кусын амонӕгӕй? Актер дӕсныйад на. Кӕй райстай? Кӕй райстон, уый бирӕ ӕнцондӕр у. Ӕнцондӕр дын у? Цыдӕр уавӕрты ӕххуыс вӕййы ӕмӕ комкоммӕ эфиры уӕлдайдӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ комкоммӕ эфиры мӕнӕ ӕрдӕбонӕй загъта Ира дӕр, цӕстыфӕныкъуылдмӕ архайын фӕхъӕуы ӕмӕ нын мӕмӕ гӕсгӕ бантысы хорз. Куыд рауадис афтӕ актерон факультетӕй, зӕгъгӕ, телеуынынады кусын райдыдтай? Мӕнӕ Алинӕ Иумӕ баныхас кодтат? Мӕнмӕ гӕсгӕ иумӕ цыдыстӕм уыцы уынджы уылты мӕ О, мӕнӕ цӕстӕй бакастыстӕм. Мӕ йӕ фембӕрстат, кӕд Феликс иу гыццыл раздӕр бацыд, мӕнмӕ гӕсгӕ телеуынадмӕ ахуыртӕ дӕр цыдтӕ ды, цӕмӕй амонӕгӕй кусай. Ахуыртӕ дӕр цыдыстӕм, мӕнӕн дӕсны амонджытӕ дӕр уыди, Анжелика Тердавидянц, Албегаты Алан, мӕн уыдон растдзуринаг, тагъддзуринӕгтӕ дӕр амыдтой нын-иу ӕмӕ нын-иу бирӕ ӕнцондӕр уыди. Мӕнӕ бацӕттӕ кодтой, ныр дӕр ма сӕ хъуыды кӕнын. Алан Исламович уарах тагъддзуринӕгтӕн-иу лӕвӕрдта. Ды тагъддзуринӕгтӕй... Ӕз та сӕ Дудиаты Валодяимӕ ахуыр кодтон. Ӕз дзы иу бахъуыды кодтон. Тъонтъобеттаг тъӕпӕнфындз тъепа, тъылтъӕпӕнӕй тъорой тъӕнгтӕн тъӕфыл тъӕпнад, зӕгъгӕ. Цӕгӕй хъӕуы фондз хатты тагъддӕр дзурын. Фондз хатты тагъддӕр. Хъусӕм дӕм. Ноджыдӕр ма. Ноджыдӕр ма. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон Феликсӕн фыццаджыдӕр у йӕ бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ ацы телекомпанийы ис йӕ фыццаг бонтӕй. Мах фӕстӕдӕр ӕрбацыдыстӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕм ис тынг хъӕрмуд ахастдзинад, уымӕн ӕмӕ суанг мӕн ацы студи дӕр мын зонгӕ у Доброе утро, Осетия, райсом хорз Ирыстон, зӕгъгӕ, программӕ дӕр амыдтам ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын у, ӕгайтдӕр ма ахӕм рӕсугъд амонджытӕ нӕм абон кӕй ис. Зӕгъӕн ис, мӕ сымах дӕр фӕлтӕрдджын стут ныронг. Зӕгъӕн ис. Феликс, дӕуӕн зындӕр хабӕрттӕ амонын у ӕви мӕнӕ нӕ хайады Мӕнмӕ гӕсгӕ лыстӕгдзинӕдтӕ дзы ис. Цымыдисаг у тематикӕйы хайад дӕр кусын, информацион хайад дӕр, фӕлӕ информацион хайад мын кӕддӕриддӕр уыди хӕстӕгдӕр. Стӕй ныртӕккӕ уӕлдайдӕр сахуыр дӕн ӕмӕ ӕппынӕдзух цӕттӕ уӕвын, уым дӕр ис цымыдисаг уазджытӕ нӕм уыди раздӕр, стӕй уарзын фӕстаг хабӕрттимӕ Ирыстоны, канд Ирыстоны нӕ уӕвгӕ Уӕрӕсейы дӕр, дунейы дӕр ирон адӕмы цардимӕ баст цауты тыххӕй дзурын мӕмӕ бирӕ цымыдисагдӕр кӕсы, фӕлӕ. Уӕ куыст дӕр ма кӕддӕриддӕр ӕлвӕста, ома мӕ тематикӕйы хайад, фӕлӕ уӕддӕр равзӕрстон информацион хайад ӕмӕ йыл никуы фӕфӕсмон кодтон, раст зӕгъгӕ. Цымӕ хабӕрттӕ амонӕг мӕнӕ импровизаци кӕй хонынц, нӕ мах арӕх фӕхъӕуы уыцы хабар. Ер сымахмӕ фылдӕр мӕнӕ цы уӕм фыст и, фархайд, нӕ? Нӕ ныууӕззау кӕны амонӕг, ома. Вӕййы импровизацийы уавӕртӕ дӕр. Техникон ӕгъдауӕй дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ феййафынц нӕ Не мкусджытӕ вӕййы ма техникӕ дӕр цыдӕр фӕкъуылымпы вӕййы ӕмӕ нӕ фӕхъӕуы ӕндӕр ӕрмӕгмӕ. Ӕндӕр хуызы, о, ӕндӕр хуызы рахизын, ӕндӕр хуызы Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы хъуамӕ аивай, уыцы хъуыддаджы хъуамӕ ма фӕтыхсай, ма равдисай. Феликсӕн тынг хорз уайы, уый актер нӕу. Телевизормӕ кӕсджытӕн ӕмӕ хъуамӕ аивай уыцы фӕзилӕнты. Фыццаг хатт хъуыды кӕнут, зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы къуылымпыдзинад куы рцыди, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди? Мӕнӕ актерон дӕсныйад куы фӕзӕгъынц, белый лист, зӕгъгӕ, афтӕ фӕхонынц, ома ницуал фӕхъуыды кӕны. Афтӕ уыди адӕймаг. Зӕгъ. Кӕддӕриддӕр суфлер текст вӕййы. Мӕнӕн суфлер нырма никуыма фӕкъуылымпы ис. Вӕййы ӕрмӕджытӕ бынӕттӕй баивынц, ӕндӕр ног ӕрмӕг дӕм бахӕсдзысты студимӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ чи сцӕттӕ, ахӕм. Фӕлӕ ӕппӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йеддӕр у зындӕр суфлер исты куы рцӕуа, цалынмӕ дӕ текст сыфты ссарай, ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕн ермӕ ницы ма рцыд. Амондджын адӕймаг дӕ мах ма цыдӕр тӕрсӕм. Уыдис Гергит Валерий концерт лӕвӕрдта комкоммӕ эфиры ӕмӕ Берта, Биджелты Берта уацхӕссӕг уыди, ӕз та амонӕг ӕмӕ рацыди комкоммӕ эфиры ма афтӕ рауади ӕмӕ ӕххуысгӕнджытӕй иу микрофон йӕхимӕ райста ӕмӕ дзырдта кӕмӕдӕр техниктӕй, ома ӕмӕ уый та комкоммӕ эфир уыди ныридӕгӕн. Эфирмӕ рацыд. Бертӕ дӕр ӕй не мбӕрста, ӕз дӕр ӕй не мбӕрстон, мӕ расыгӕй мӕ худӕг, мӕ худӕг тыххӕйты бам. Уый та цыма куыд и, мӕнӕ дӕм худын куы цӕуа, уӕд хъуамӕ дӕхи куыд ӕрурома. Исты хъуыдытыл афтӕ куыддӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы истӕуыл? Мӕ уый дӕр мӕм гӕсгӕ профессионализмы миниуджытӕ сты. Ома Эфир махмӕ худын никуы фӕцӕуы. Нӕ йӕ хъуыды кӕн, зоны. Махмӕ нӕ вӕййы, афтӕ арӕх нӕм нӕ вӕййы. Махмӕ вӕййы худӕг хабӕрттӕ, куы худгӕ кӕндзыстӕм, куы хъазгӕ. На факультеты куыд дзырдтой, профнепригодность, зӕгъгӕ, хъуамӕ дӕ худын бауромай. Тынгдӕр дӕм цӕуа худын, уӕддӕр Куыддӕр хъуамӕ эфиры ахъуыды кӕнай, махмӕ ис нӕхи информацион куыд зӕгъон, подача иронау. Адӕмы размӕ, ага, цы зӕгъын? Ахастдзинад, о. Нӕхи информацион службӕ куыддӕр арӕнтӕ вӕры адӕймагӕн, нӕй йын сымах хуызӕн худын дӕр, ӕвӕццӕгӕн махӕн дӕр. Уӕрӕхдӕр сты, махӕн ӕрмӕстдӕр хъӕлӕс ӕмӕ мимикӕ. Нал цӕуын, ӕз уарзын. Хорз у, Алинӕйы мын фӕтӕрсын кодтат, ныууагътат мын ӕй. Сбӕлвырд ӕй кодтон, нал мӕ фӕнды. Зын у, гӕрзын у. Уӕлдайдӕр ахӕм къабатӕ дын мӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕни информаци. Уӕддӕр-иу сӕ скӕндзынӕн. Хабӕртты нӕ рацӕудзӕн ахӕм къабайы. Уӕддӕр-иу сӕ скӕндзынӕн. Ауадзӕм сӕ куыстмӕ нӕ афтӕ фӕзӕгъут, рӕвдз-рӕвдз хъуамӕ кусӕм. Ӕвӕццӕгӕн уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уым информацион службӕйы. Стыр бузныг. Бузныг, чызджытӕ. Нӕ фӕнды, фӕлӕ цӕуӕм. Хъӕуы ис бирӕ абон нӕ бӕрӕгбон ӕмӕ нырма нын бӕрӕг дӕр ӕй кӕнӕм, фӕлӕ кусгӕ дӕр кӕнӕм. Хабӕрттӕ уӕддӕр цӕуынц, хабӕрттӕ хъӕуы зонгӕ кӕнын телевизормӕ кӕсджытимӕ. Ӕмӕ сымахӕн стыр бузныг уӕ куысты фӕдыл. Сымахӕн дӕр бузныг. Сымахӕн дӕр хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнут. Зира, сымах та рекламӕмӕ рахизӕм. Ох, мӕнӕ та мын дзы куыд ницы рауад. Хабӕртты нӕ кусын, загътон, террасӕйӕ фервӕздзынӕн. Хъусут ӕм, хъусут. Афтӕ дӕу кӕсы мӕ дӕ нӕ фехъуыстон, Алинӕ. Ӕрбад ма, цӕй ма хынджылӕг кодтон. Мӕнӕй нал фервӕздзынӕ. Фехъуыстон дӕ цӕугӕ кӕныс, уый хынджылӕг кодтон. Мӕнӕ зӕгъын, иннӕ эфирмӕ истытӕ ӕрхъуыды кӕнон. Хабӕртты хайады мын дзы ницы рауад, ӕгӕр ӕрнӕрынцой куыст у. Мӕлдзгуыты губаччы хуызӕн афтӕ разбас кӕнынц, нӕ, нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ерӕй бамбӕрстай, уый дын тематикон хайад. Ӕрбацӕуӕм, эфирмӕ ӕрмӕст ӕрбацӕттӕ кӕнӕм. Цай дӕр ма ацӕуӕм, цай. Ӕрмӕст уый нырма дӕумӕ афтӕ кӕсы, куыст кӕронмӕ нӕма бамбӕрстай Дзерассӕ. Фӕлӕ мӕнӕ рӕстӕг рацӕуа, уӕд ӕндӕрхуызон дзурдзынӕ. Кӕс-ма-иу. Цӕй, мауал мӕ тӕрсын кӕн. Ныртӕккӕ мын бӕлвырддӕр радзурдзыстут ацы куысты мидисы тыххӕй. Радзурдзыстӕм, нӕ уазджытӕм бадзурӕм, нӕ? Фӕдзурӕм Нӕ уазджытӕ ныртӕккӕ сбӕлвырд кӕндзысты. Рацӕут нӕм мидӕмӕ. Нӕ хайады кусджытӕ. Ага, уӕдӕ стӕм. Нӕ разы ӕрбадут. Фарнам уӕд. Бузныг, бузныг, бузныг. Ӕрбадӕм. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Бузныг. Сымахӕн дӕр ай уӕ бӕрӕгбон. Иумӕйагӕй не ппӕты дӕр. Цыма уӕ нӕ федтам ныртӕккӕ, афтӕ афтӕ нӕ дардзыстӕм. Нӕ уазджытӕ сты Хуыбылты Жанна ӕмӕ Къацты Ирина. Афтӕ зонгӕ кӕнӕм ӕнӕнхъӕлӕджы. Зонгӕ Цыма не кӕрӕдзи нӕ стӕм. зонӕм. Зонӕм афтӕ. Кӕрӕдзи нӕ зонӕм. Ӕцӕгӕй дӕр куыд хъуыды кӕнут, кӕм у зындӕр кусын хабӕрттӕ ӕви нӕ хайады? Алкӕм дӕр ӕвӕццӕгӕн. Жанна, Мӕн никуы фӕндыди хабӕрттӕ хӕссӕгӕй кусын. Уым сӕхи цыдӕр хицӕндзинӕдтӕ йӕ мӕ афӕлвӕрдтон, фӕлӕ йӕ тагъд бамбӕрстон, мӕнӕн дзы ницы рауайдзӕн, уый. Ӕмӕ мӕхи тематикӕ кӕй хонынц, уырдӕм хӕстӕгдӕр баластон. Уым гыццыл сӕрӕндӕрдзинад хъуыди, мӕ ӕз та уыдонӕй нӕ дӕн. Ды мӕнӕ мах хуызӕн цайӕ цымы мӕ эфиры размӕ рӕсугъд скӕнынмӕ. Стыр хорздзинӕдтӕ дзы ис. Ирина, ды та? Кусынмӕ ардӕм куы цыдтӕн, уӕд мын Дзанайты Сарачи у, уый мӕ байдыдта кусын, уый мын афтӕ фӕрсынӕй зӕгъын, кӕм хуыздӕр у, нӕма йын зыдтон хабӕрттӕ цы сты, информацион службӕ цы у, тематикон службӕ цы у. Мӕ зӕгъын, кӕм хуыздӕр уыдзӕнис, дӕумӕ гӕсгӕ. Мӕ афтӕ Ирина мӕмӕ гӕсгӕ хабӕртты хорз сарӕхсдзынӕ. Ома, зӕгъын, хорз хабӕртты уӕд уыдзынӕн. Мӕ хъуыды кӕнын, йе зӕгъын так хабӕрттӕ, тематикӕтӕ, проекттӕ кӕнын, цыдӕртӕ. Мӕ иу 10 минут ӕвӕццӕгӕн ахъуыды кодтон, мӕ йӕм дзуры, нӕ азӕн цӕра. Тематикӕмӕ мӕ о спецпроекттӕм зӕн программӕтӕ исдзынӕн, фӕлвардзынӕн. Нӕ йӕ зыдтай, зӕгъгӕ, Ирина, цӕмӕн дӕ фӕндаг цӕмӕн аивтай зонынӕй ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг уыдтӕ, куыстай скъолайы дӕр, цӕмӕн равзӕрстай ныртӕккӕ телеуынынады куыст? Куыстон скъолайы 5 азы. Зӕрдиагӕй бакуыстон, хорз ахуыргӕндзаутӕ мын уыди, хорз ныййарджытӕ, стӕй кӕимӕ куыстон, уыцы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ интернеты федтон ахӕм уац, зӕгъгӕ, гом кӕны национ телеуынад. Мӕ афтӕ ахъуыды кодтон, ӕрзӕн, ӕвӕццӕгӕн мын у цымыдисаг уайд бакусын, стӕй мын, ӕвӕццӕгӕн, фӕндид баххуыс кӕнын уыцы хорз адӕмӕн телеуынад чи гом кӕны, уыдонӕн. Ӕмӕ ӕрвыстон резюме. Сымах кӕнут проекттӕ, нӕ автортӕ. Хер уый цӕмӕй аразгӕ у, цавӕр проект уыдзӕн? Дӕ миддунейы, ома, ӕви мӕнӕ хицауад, ома, нӕ хицауад куыд зӕгъы, уый дӕ афтӕ уын зӕгъӕм, ахӕм проекттыл хуыздӕр сфидауид. Фылдӕр кӕмӕй аразгӕ уой, авторӕй, уӕхицӕй? Жанна. Ер, зын зӕгъӕн у, адӕймаг цӕмӕ сарӕхсдзӕн, уый иу 5 азы размӕ ма сӕйраг редакторӕй куыстон. Ӕмӕ мӕм ӕрбакодтой ӕрыгон лӕппуйы, сымах дӕр ӕй зонут, уый фӕстӕ Ирыстонмӕ ӕрбацыди ацы телеканалмӕ. Мӕ йӕ фӕндыди цыдӕр хъазт саразын. Мӕ йын загътон, зӕгъын, хорз хъуыды у, фӕлӕ, зӕгъын, куыд хъуыды кӕныс, спортивон равдысты нӕ сарӕхсис, зӕгъгӕ, мӕ мыл бадис кодта, ӕрдӕм спорты мӕ ӕз уыдон хӕстӕг нӕ лӕууынц, мӕ зӕгъын, бафӕлварӕм. Мӕ куы бафӕлвӕрдтам, иу дыууӕ ӕртӕ равдысты скодтам, мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ зындгонд спортивон редактор сси, уе ппӕт дӕр ӕй зонут, Илаты Батрадз, зӕгъгӕ. О, мӕ афтӕ арӕх вӕййы, хъуамӕ йӕ цӕстӕй рацахсы, цӕмӕй йын цымӕ йын цы хуыздӕр рауайдзӕн, уый. Чидӕр, ӕвӕццӕгӕн, йе рхорз зоны, зӕгъгӕ, хӕдтулгӕты арӕзт уарзы, уӕд ахӕм равдыстӕн дӕр ссардтон ахӕм чызджы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лӕппутӕ дӕр бирӕ не ссардзӕн ӕмӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн, хо, чи сӕ равзардзӕн ӕмӕ машинӕ чи сӕмбырд кӕндзӕн, ахӕм. Уый ӕмбарын фӕхъӕуы. Йе мӕхӕдӕг мӕхицӕй дӕнцӕг куы хӕссон, уӕд та фӕлвӕрдтон ӕнӕниздзинадимӕ баст равдыст дӕр кодтон, спортивон дӕр кодтон. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕриддӕр и, алцӕмӕ дӕр мӕ ныфс хастон, цӕмӕдӕр нӕ зонын. Фӕлӕ уый ӕмбарын хъӕуы, афтӕ хуымӕтӕджы бацу мӕ равдыст сараз, афтӕ нӕ. Цыдӕр зонындзинӕдтӕ дӕр-иу бахъуыди бацагурын мӕ уӕд ныфсджындӕр-иу уыдтӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныфс алцӕмӕ дӕр хъӕуы, цӕмӕй рӕза алы журналист дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕнӕмӕнг хъӕуы. Алы бон дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын цӕуылдӕр. Мӕ йӕ ныртӕккӕ дӕ цӕст ацахста, махыл Алинӕимӕ фидауы иумӕ кусын. Ацы программӕ ныл фидауы. Дӕхи загъдау цӕстамӕ йӕ ацахста. Ну, цӕст рӕвдауут уый фыццаджыдӕр, уый дӕр ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уӕм куыд кӕсын, афтӕ дардӕй ницы уын у, арӕхсут. Акусын та ма хъӕуы, фӕлӕ ницы. Жанна, национ проекттӕ дӕр кӕныс, мӕнӕ мӕ сӕ куыдтӕм кӕсы. Ер национ проект цӕмӕй нӕ дуджы кӕнай, тыххӕй нырыккон дугмӕ гӕсгӕ иу гыццыл хъӕуы вдисын ӕви куыд у мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕм уырдӕм фылдӕр? Афтӕ нал и гӕнӕн. Ер хистӕр кармӕ куы байхъусын, уӕд уыдон цы зонынц, уый сӕм фаг фӕкӕсы, афтӕ зӕгъынц мӕ ӕз цы зонын, уый мӕ фаг у. Уыдонмӕ цыдӕр зонындзинӕдтӕ и, фӕлӕ мӕн фылдӕр фӕфӕнды фӕсивӕдмӕ басидын, цӕмӕй фӕсивӕд цӕмӕйдӕр цыдӕртӕ мӕнӕй базоной, уыдон цӕмӕй ахӕссон, уый мӕ тынгдӕр фӕфӕнды. Мӕ мӕ равдыстыты фӕархайын, мӕ тексттӕ дӕр куы фӕфыссынц, мӕ мӕ фӕсивӕд бамбардзысты, ӕрлӕудзысты, ӕрбаддзысты телевизормӕ кӕсынмӕ, цыма ме рмӕг куы ауӕд, зӕгъгӕ, ууыл фӕхъуыды кӕнын тынгдӕр. Мӕ тынг фӕфӕнды, цӕмӕй нын кӕй кой кӕнут, мӕнӕ нын нӕ фыдӕлтӕ кӕй ныууагътой, уыдоны хорздзинӕдтыл ма мах абон нӕ бон куы ӕмӕ сыл мах дӕр цыдӕр хӕрзтӕ фтауӕм, уӕд нын уӕд размӕ ныфсджынӕй цӕудзыстӕм. Фӕлӕ уыдоныл куы банцайӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕр нӕ цӕудзыстӕм. Мӕнмӕ фӕндид бафтауын ды ныхасмӕ, кусмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мын уыди мӕхицӕн тынг цымыдисаг. Ӕмӕ зӕнкытӕ сараздзынӕн ӕрмӕджытӕ иронау арӕх цы темӕтыл нӕ фӕдзурынц, ахӕмтыл. Зӕгъӕм, фыццаг сюжеттӕй иу уыди мобилон ӕфтуанты тыххӕй ма приложение кӕй хонынц, уый тыххӕй бантысти, рауади дзургӕ чи дзырдта, уыцы темӕыл ахӕмы дӕр ссардтам. Уӕдӕ SMM дӕр систам, программировани дӕр ӕмӕ мӕхицӕн уыди цымыдисаг фенын. Ӕмӕ ирон ӕвзаг ахӕм зын у, куыд зӕгъынц, афтӕ цӕгӕй дӕр зын у кӕнын ӕрмӕг ирон ӕвзагыл. Емӕ нӕу. Ис гӕнӕн, нӕхӕдӕг дӕр ӕй зонӕм, нӕ эфиртӕ дӕр арызтам. Цыфӕнды темӕ дӕр ис раргом кӕнын ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ афтӕ чи зӕгъы, ууыл мӕ бон дзурын не суыдзӕнис. Уый Ныхӕстӕ нӕй. Зонгӕ ирон ахӕм ныхӕстӕ ис. Сӕ фылдӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, мах зонгӕ дӕр нал кӕнӕм, пайда дӕр сӕ нал кӕнӕм, хъыгагӕн. Бынтон хорз хъуыддаг нӕу уый. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, навналӕнтӕ уӕддӕр афтӕ цыбыр не сты, мах куыд фӕхъуыды кӕнӕм арӕх, афтӕ. Ирина, начальнад бакастӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонынц, ӕмӕ нӕ сӕйраг редактор махӕн мӕнӕ Ирина кӕй у, цыдӕриддӕр ам ӕрцӕуы, уыдон Иринӕйы руаджы. Мӕнӕ дидинджытӕ федтон, мӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕр руаджы уыдысты, нӕ? Кӕцӕй нӕм фӕзындысты? Фӕзындысты дидинджыты дуканийӕ, цветочный бутик, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын зӕрдиагӕй бузныг зӕгъӕм, барӕсугъд нын кодтой нӕ эфир. Цакалаева 14 аша адрес. Мах дӕр сӕм бауайдзыстӕм. Мах дӕр сӕм бауайдзыстӕм. Мах дидинджытӕ тынг уарзӕм, цӕгӕйдӕр тынг рӕсугъд у дидинджы. Ма сын бузныг зӕгъӕм. Ирина, зӕгъ-ма, махимӕ зын у кусын? Нӕу. Зын у редакторӕй уӕвын? Куы уарзай уыцы куыст кӕнын, уӕд зын нӕу. Зын вӕййынц, ӕвӕццӕгӕн, лыстӕг хабӕрттӕ. Афтӕ ӕрхъуыды кӕнын мӕнӕн цымыдисаг вӕййы нӕ сымахимӕ фӕсэфир сбадын ӕмӕ ахъуыды кӕнӕм, ӕмӕ цӕуыл аныхас кӕндзыстӕм, цавӕр блогтӕ, цавӕр темӕтӕ раргом кӕндзыстӕм. Афтӕ зӕгъон ма мын зын вӕййы уазджыты ссарын. Нӕу, афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕнмӕ ссарӕм. Ис ахӕм адӕм, иронау чи дзура, ахӕмтӕ. Стӕй кӕрӕдзийы кӕй ӕмбарӕм, уый дӕр мын ӕхсызгон у. Зын вӕййы уӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, абон нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ федтой, эфиры размӕ уӕддӕр цыдӕр лыстӕг хабӕрттӕ афтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕмӕ та уый дӕр скӕны, ӕмӕ мын ай дӕр ма хъуыдис кӕнын. Равдыстам афтӕмӕй цауты дӕр цӕуы комкоммӕ эфир, уыдӕттӕй фидау зын зӕгъын. Лыстӕг хабӕрттӕй уӕдӕ уыдон барӕсугъд кӕнынц. Зын зӕгъын, афтӕ хуыздӕр у, афтӕ хуыздӕр. Ис ма дын проект ӕнцон ирон, зӕгъгӕ, нӕ? Уый дӕр, мӕмӕ гӕсгӕ, нӕ дуджы тынг хъӕугӕ у, стӕй бирӕ. Ам дӕр нӕм кусы иу лӕппу ӕмӕ уырыссаг лӕппу, фӕлӕ иронау йӕ зӕрдӕмӕ цӕуын райдыдта дзурын, ахуыр кӕны. Зӕгъ-ма мын, арӕх афтӕ вӕййы ӕмӕ дӕм ома ракӕсынц хорз цӕстӕй, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, зӕгъгӕ, ацы проектмӕ архайын хӕм? Кусӕм уыцы проектыл ӕнцон ирон хуыйны. Уый мӕ фыццаг проект уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ардӕм кусынмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд уыцы проектыл байдыдтон кусын. Уӕд уыди ӕртӕ архайӕджы ардыгӕй уыдысты. Ныр та цымыдисаг у уый, ӕмӕ ӕртӕ архайӕджы дӕр сты Уӕрӕсейы къуымтӕй. Уый дын Санкт-Петербург, уый дын Мӕскуы ӕмӕ, кӕй загътай, Дмитрий, нӕ не мкусӕг у ныр, уый та у Стъараполӕй. Мама ирӕттӕ не сты. Ирӕттӕ не сты. Ирӕттӕ не сты, ам дӕр никуы цардысты. Ома иу дзы дыккаг аз цӕры иннӕ дӕр, иннӕ та афӕдзмӕ рдӕг. Ӕмӕ мӕхимӕ дӕр цымыдисаг фӕкасти, ома ирон ӕвзаг англисаг ӕвзаг нӕу, фӕлӕ сӕм нӕ культурӕ дӕр цымыдисаг кӕсы, не взаг дӕр. Ӕмӕ зын у ахуыр кӕнын уыдоны, уымӕн ӕмӕ никуы фехъуыстой ирон ӕвзаг, нӕ цыдӕр мыртӕ сын зын вӕййы амонын. Фӕлӕ уӕддӕр архайынц, дзурынц, кӕм бузныг, кӕм уӕ бонтӕ хорз, ӕрчаты куы фӕфыссӕм съемкӕты тыххӕй сты, уӕд. Ӕмӕ Мӕ зӕрдӕ дарӕм телеуынадмӕ кӕсдзӕн дӕр уыцы проект зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕни, уый. Бузныг, чызджытӕ, абон нӕ равдыстмӕ кӕй саккаг кодтат Жанна. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕуӕн ныхас бар ратдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц азты ды кусыс ам телеуынады, ды адӕмӕн лӕггад кӕныс. Канд ам нӕ, фӕлӕ иннӕ рӕтты дӕр, ома адӕмӕн лӕггад кӕныс ӕмӕ абон дӕ бон у цалдӕр ныхас зӕгъын, ахӕм бӕрӕгбон нӕм ис нӕ телеуынады. Ӕвӕццӕгӕн, 20 азӕй фылдӕр кусын телеуынынады райдыдтон кусын дард скӕсӕны цардтӕн мӕ уӕд ӕмӕ мын уыцы рӕстӕджы дӕргъы уыди иу цалдӕр хатты мӕм сидтысты ӕндӕр куыстмӕ, кӕм мӕ хцайӕ сайдтой, кӕмдӕр цыдӕр. Фӕлӕ иу куы ахъуыды кодтон, зӕгъын, гъер ацӕудзынӕн мӕ мызд чи зоны фылдӕр уа, фӕлӕ райсоммӕ куысты нӕ уыдзынӕн, зӕгъгӕ, мӕ кӕнӕ текст фыссын нӕ хъӕуы, кӕнӕ графикы съемкӕты нӕ мӕхи нӕ фендзынӕн, зӕгъгӕ, уӕд-иу мӕ зӕрдӕ ныккӕрзыдта ӕмӕ загътон, нӕ, фӕлтау мӕхи, мӕхи куыстмӕ. Уарзын мӕ куыст уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ исты хорздзинад куы ракӕнын, ӕппӕлыны хуызӕн мын ма уӕд, фӕлӕ, зӕгъӕм, ер Гӕздӕнты Булатӕн йӕ оркестр абон хӕссы йӕ ном, Ӕмӕ дзы мӕхи, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл сӕрыстыр дӕр уымӕй мӕ кӕмдӕр дзы мӕ ныхас суӕздӕр и уыцы хъуыддаджы, кӕмдӕр зындгонд кафӕгӕн хӕдзар нӕ уыди, мӕ йын фатер радтой. Фыссӕгӕн йӕ номыл культурӕйы хӕдзар ис абон Суададжы. Ахӕм цыдӕр лыстӕг хъуыддӕгтӕ скӕнын кӕнӕ Йодӕттӕ мӕ куы фӕуайынц, уӕд мӕ куыст мӕхимӕ афтӕ фӕкӕсы, мӕ дзӕгъӕлы нӕ кусын, зӕгъгӕ. Фылдӕр мӕ фӕфӕнды, мӕ мачи базона, зӕгъгӕ, сусӕгӕй фӕкӕнын уыдӕттӕ. Кӕмдӕр рахъӕр вӕййынц, фӕлӕ мӕ бон ницы у. Уыдон мын куы нтыса, мӕ мын куы уайа, уӕд ӕз мӕхи тынг амондджын хондзынӕн. Мӕ ме мкусджытӕ дӕр алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ йой зӕгъы, уӕ куыстӕй уӕ зӕрдӕ райӕд, алы бон дӕр уӕ куыстмӕ куыд фӕнда, афтӕ, афтӕ цӕмӕй ма уа мӕнӕ ӕллӕх ӕртӕ райсом куыстмӕ зӕгъын, фӕлӕ дауос хорз у, куыстмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕнӕн йе рфӕцӕуын, зӕгъгӕ. Иумӕ амондджындӕр ӕвӕццӕгӕн нӕй. Алцыдӕр о, мыздӕй мызддӕр хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр Сусӕгӕй нӕ кӕндзыстӕм. Уӕддӕр амондджындӕр стӕм мах бирӕтӕй мах нӕ куыст уарзӕм. Хуыцау нын хорз хабӕрттӕ хӕссын кӕнӕд, хорз хъуыддӕгты фӕдыл нӕм дзурӕнт, сидӕнт. Мӕ уӕд махӕй амондджындӕр кӕм уыдзӕн. Ӕмӕ не ппӕты дӕр амонд уӕд. Бузныг, мах цӕгӕй дӕр иууылдӕр стӕм амондджын. Ныр та мӕнӕ афтӕ иумӕ ӕмбырдӕй бакӕсӕм рекламӕ. О, бирӕ уарзын рекламӕ, уарзын, уарзын кӕсын. Хъуыддӕгтӕ ныууадзын, се ппӕт дӕр мӕ сбадын. Раст рекламӕмӕ. Хорз уыд. Хетӕг, бирӕтӕ йӕ нӕ зондзысты, дӕ куыстмӕ цы хауы? Мӕ куыстмӕ хауы адӕмимӕ ныхас кӕнын, цӕмӕй съемочный группӕйы цы кӕм нӕ хъӕуы, уым сӕ цӕмӕй сӕхимӕ райсой. Йе та нӕм цӕмӕй студимӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ амонӕгимӕ адзурой исты темӕйыл. Ома продюсеры куыст? О, продюсер. Разы дӕ дӕ куыстӕй? Разы дӕн. Разы дзы куы нӕ уыдаин, уӕд дыууӕ азы ам нӕ куыстаин. Телеуынады куысты ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Ӕвӕццӕгӕн уый, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ бон кӕй у алы бон искуыдӕм ацӕуынмӕ, адӕмы фарстатӕн иу гыццыл ӕххуыс кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ радзурын, цы сӕ тыхсын кӕны. Ӕмӕ, чи зоны, мӕ куысты фӕдыл искӕмӕн ӕххуыс дӕр кӕнын. Дӕ куыст бирӕ уарзыс? О, ӕз мӕ куыст бирӕ уарзын. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, архайын мӕ бон куыд у, афтӕ. Сӕрмӕт, дӕуыл азтӕ цас цӕуы, ӕз уыйас та телеуынынады дӕн, мӕ дын мӕ бон цы у зӕгъын. Телеуынынадимӕ цард чи сбӕтты, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхи нывондӕн ӕрхӕссы кӕмӕн ӕмӕ цӕмӕн, адӕмӕн, адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕ царды фылдӕр хай мах ӕрвитӕм ам. Нӕ хъуыддӕгтӕ, нӕ ныхӕстӕ, нӕ хъуыдытӕ иууылдӕр баст сты телеуынынадимӕ, куысты куы нӕ уӕм, уӕддӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зӕрдӕ, зӕрдӕйыл хуыд у. Ӕнӕ уымӕй уӕвӕн дӕр нал и. Зауыр, дӕ куысты тыххӕй иу гыццыл. Мӕхи бирӕ рӕтты бафӕлвӕрдтон, фӕлӕ ацы куыстӕй хуыздӕр никӕцы разынд. Ӕмӕ фондз азы кусын ацы бынаты ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр цӕуы. Кристинӕ, уацхӕссӕг кӕй дӕ, уый зонӕм, фӕлӕ сӕрмагондӕй цавӕр темӕтыл архайыс, уый ма нын зӕгъ. Куыд уацхӕссӕг, афтӕ алыхуызӕн темӕтыл сисын сюжеттӕ, фӕлӕ дӕн спортивон передачӕйы амонӕг. Мӕ арӕхдӕр фӕкусын спортивон темӕтыл. Фӕлӕ афтӕ рауайы мӕ иннӕ хуызӕн иннӕ программӕтӕм дӕр сисын. Дӕ куыстӕй ӕхцондзинад исыс, мӕнмӕ гӕсгӕ? О, тынг бирӕ уарзын мӕ куыст. Ӕвӕццӕгӕн ӕй куы нӕ уарзин, уӕд уыйбӕрц рӕстӕг не рвитин ам, ахӕм ӕхсызгонӕй нӕ кусин. Телеуынады кусджытӕй бирӕтӕ фӕскадр аззайынц. Дӕуӕн та дӕ куыстмӕ цы хауы, Манжа? Эфирмӕ цы ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнынц нӕ журналисттӕ, уыдонӕн мах фӕкӕнӕм боны программӕ. Мӕнӕн та телеуынад цӕмӕй уарзон? Фыццаджыдӕр, национ кӕй у, стӕй дзы адӕмимӕ кӕй зонгӕ кӕны, уый. Ӕртыккаджы та, зӕрдӕхӕлар ӕмкусджытӕ дзы кӕй ис, уый. Стӕй ма ноджы хорз ӕрмӕг куы саразын, уӕд мӕхицӕн дӕр ӕхцон ӕмӕ ӕхсызгон вӕййы. Федтай, куыд асайдтам нӕ телеуынад Бауырныдта рекламӕ. Цӕуыл уый у мӕнӕ. Комкоммӕ эфир уыдӕттӕй зӕгъын фидау, нымау бауырныдта. Афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сын равдыстам, цымӕ нӕ хайады кусджытӕ куыд хъуыды кӕнынц, цӕмӕ уарзынц сӕ дӕсныйад. Дзерассӕ. Ныртӕккӕ та рахизӕм ӕцӕгӕйдӕр рекламӕмӕ. Мӕнӕ цы хорз у, сулӕфыдтӕн кӕдӕй-уӕдӕй. Эфир дӕр та фӕци. Ныртӕккӕ хӕдзармӕ. Дзерассӕ, цытӕ кусыс эфиры стӕм? Цы? Эфиры Куыдӕй? Мама мӕ хынджылӕг кӕны, Алина. Цымӕ нӕ ферох ис, алцӕуыл дӕр куы аныхас кодтам. Худинаг дӕм фӕкӕсӕд, Дзерассӕ, телевизор кӕй равдисынц, Уыдоныл аныхас кодтам, фӕлӕ мах кӕй фӕрцы рацӕуӕм эфирмӕ, уыдон ӕрхъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ бамбӕрстай? Саг ма нӕма куыд ферох и. Мӕ сценарийыл фӕдӕн мӕ айрох и. Эх, цы нӕ ӕрхъуыды разындтӕн. Ӕцӕгӕйдӕр, ӕцӕгӕйдӕр. Тынг ын ӕрхъуыды разындтӕ Дзерассӕ. Ма ма тыхс, ныртӕккӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм мах хабӕрттӕ иууылдӕр. Зын у кусын махимӕ ӕви нӕ, афӕрсӕм ма сӕ. Фӕскадр чи аззайы, уыдоны. Бон хорз, федтат, федтат, ферох кодтон. Хама, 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 масай мын Цӕсгом дӕ Дзерассӕ. Цӕй, мама, ферох и. Ӕмӕ нӕ студийы уазджыты дӕр бацамон. Чи сты? Хъараты Асӕт ӕмӕ Гуыбаты Эдуард. Бон хорз. Бон хорз. Эдуард у режиссер, Асӕт та равдыстыты рауагъды кусӕг. Мӕнӕ нӕ равдыстытӕ куы сцӕттӕ вӕййынц, уӕд мӕнӕ сбӕлвырд кӕнынц, сымах ӕвӕццӕгӕн сбӕлвырд кӕнут, раст конд сты, рӕдыдтытӕ дзы ис ӕви нӕ. Афӕстиат стӕм ӕви нӕ? Мах нӕ афӕстиат вӕййӕм, уый тыххӕй мӕ комкоммӕ эфир стӕм. Арӕх афтӕмӕй иннӕтӕ афӕстиат вӕййынц. Рауайы афтӕ дӕр. Рауайы. Иуӕй-иу хатт, ӕвӕццӕгӕн. Цы вӕййы, зӕгъгӕ, мӕнӕ бафӕстиат сты, нӕ цыдӕр нӕ рауади, техникӕ асасти, цыдӕр кодта, уӕд куыд? Вӕййут, цы фӕкӕнут? Цавӕр уӕд цы хъуамӕ кӕнат эфирӕн? Исты цы ӕндӕр исты Есть ӕндӕр райвӕрӕн ма Промо-роликтӕ О, промо-роликтӕ. Эдуард, дӕумӕ дӕр афӕстиат вӕййынц амонджытӕ? Ӕрхылтӕ сӕм кӕныс? На, на, на. Тызмӕг режиссер дӕ? Ӕз дӕр комкоммӕ эфиры режиссер дӕн. Комкоммӕ ма афтӕ никуы уыди, зӕгъӕм, цыдӕр раст нӕ ацыди, ӕви оператор нӕ, ӕви амонӕг айрӕджы кодта, ӕмӕ ныр цы кӕнон, зӕгъгӕ. Иуӕй-иу хатт афтӕ вӕййы, мӕ хабӕрттӕ мӕнӕ мӕнӕ хъуамӕ ӕрбаласой, ӕмӕ сӕ куы фӕкӕнынц, уӕд сӕ иу гыццыл фӕфӕстиатдӕр кӕнӕм. Дӕхӕдӕг никуы айрӕджы кӕныс? Нӕ мӕм вӕййы афтӕ. Нӕ, афтӕ никуы уыди. Зӕгъӕм, искуы уыди афтӕ мӕ ферох дӕ эфир уыдзӕн. Нӕ, мӕ эфирмӕ мӕн никуы ферох вӕййы мӕ куыст. Хорз кусӕг у Алинӕ, цы сӕ хъӕлдӕ. Мӕнӕ мах хуызӕн. Кӕрӕдзийӕ раппӕлӕм абон кӕрӕдзийӕ. Ӕмӕ Зӕгъ, зӕгъ. Хорз. Асет, ис уӕм иууылдӕр равдысттӕ сымах ӕркӕсут, нӕ? Иууылдӕр сӕ зон. Истын дзы уарзон, зӕгъӕм, мӕнӕ хай уарзыс кӕсын, иу-дыууӕ хатты дӕр ӕм бакӕсис, афтӕ дӕр вӕййы? О, фӕууй ма ӕркӕсун вокзал для двоих, фӕрдгутӕ. Фӕрдгутӕ дӕр сӕ сисын иуӕй-иу хатт. Ӕмбалджынтӕ мы всегда Ӕмбалджынтӕ дӕр Мӕ хабӕрттӕ ма ферох кӕн. Хабӕрттӕ цӕй ма? Цӕй ма? Хъуамӕ сӕ искӕцӕй зона хабӕрттӕ дӕр. Хабӕрттӕм дӕр фӕкӕсӕм, уӕдӕ куыд. Куыннӕ, куыннӕ цытӕ дзурыс. Зонын хъӕуы, царды цытӕ цӕуы, уӕд. Ну, ка фӕцӕуй, бакӕсӕн, атӕ в основном сама бакӕсӕн. Дӕуӕн та, зӕгъӕм, мӕнӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы амонӕг цӕуы, йемӕ кусын ӕнцондӕр у. Дӕ бон у мӕ сӕ дзургӕ ма кӕнай? Мӕнӕн се ппӕтимӕ дӕр ӕнцон у кусын. Что уыдонӕн дӕр мемӕ. Мӕнӕ куыдтӕтӕ дзуры, цӕмӕй афтӕ. Алинӕ афтӕ фӕндыди мӕ не кой скӕнай, кӕд демӕ нӕ кусы, уӕддӕр. Алинӕ мемӕ нӕ кусы. Уӕддӕр. Эдуард хабӕртты режиссер у, дӕ нырма нӕма зонцӕрӕджы кусыс. Ай хабӕртты режиссер. Уый бамбӕрстон. Стӕй тӕккӕ райдайӕнӕй кусын. О, зӕгъ-ма мын, хер искуы хъуыды кодтай, зӕгъӕм, ӕндӕр исты куыстмӕ рахизын? Зын куыст у мӕнмӕ гӕсгӕ режиссер. Афтӕ куы зӕгъон, уӕд хъуыды дӕр никуы кодтон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы куыст. Мӕ афтӕ нӕ фӕдзурынц, адӕймагӕн, дам, йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд ын ӕнцон у кусын. Ой, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕмӕ уыдис уым-иу афтӕ, зӕгъӕм, иууылдӕр ӕй фенынц, мӕнӕ, зӕгъӕм, ӕз ӕмӕ Алинӕ, мах экраны вӕййӕм, нӕ? Фӕлӕ никуы хъуыды кодтат, Ӕз рӕсугъд кӕнын, зӕгъӕм, эфир, фӕлӕ мӕхӕдӕг нӕ зынын. Мӕн дӕр афтӕ фӕнды, цӕмӕй ӕз дӕр разынон, мӕн дӕр феной, Фӕскадр цӕмӕ мӕн дӕр уыной, зӕгъгӕ. На, мӕ куст мин хабар цӕуй. Ӕндӕрауӕн кустон мардӕм ӕрбацудтӕн ма нӕ барафӕсмон кодтон ами ке косун гъеуобӕл. Иннӕ хайадмӕ дӕр никуы хъуыды кодтай рахизын, зӕгъӕм, режиссерӕй? Эдуарды бынатмӕ? Мӕ бынат ын ратдзынӕ, кӕд ӕй фӕнды. Апробкӕ. Кӕрӕдзиуыл сардауын Ницы ын дзы рауайдзӕн. Абон бӕрӕгбон у, Малака. Рауайдзӕн. Ды кусыс афтӕ загътай фыццаг бонӕй, фӕлӕ Асиат ӕрӕджы рбацыди куыстмӕ. Узартанзы косунами. Узтажы. Ӕмӕ уайтагъддӕр бамбӕрстай хабӕрттӕ куыд уыдзысты, мӕнӕ ахӕм куыд кусын хъӕуы. Фыццаг хатт куы рбацыдтон, уӕд хъӕбӕр фӕккудтӕн. Мӕ мадӕмӕ радзурдтон, ма загътон, ӕз нӕ базондзӕн. Поддержала меня. Загъта, что рауайдзӕй. Дзӕбӕх мӕм байамудтонцӕ, мӕ хӕццӕ ка косуй, еци кизгуттӕ ма там ин уже ӕнцондӕр адтӕй. Тынг ахсджиаг у хорз ӕмкусджытӕ нын куы уа, уӕд мӕнӕ ӕмхуызӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Дзерассӕ, цыдӕр, цыдӕр тӕфтӕ мӕм цӕуы хӕринаг цыма. Фембӕрстон, хормагдон ӕви? Цы уый зон, сауадзут ма мӕ, сымах ма ныхӕстӕ кӕнут, уӕхӕдӕг ӕз уӕртӕ ацӕуон дарддӕр. Уӕртӕ федтон Хъазыбегы, ӕз фӕцӕуын. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у, бузныг, бузныг. Абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй бузныг. Ӕз дарддӕр фӕцӕуын. Уӕ бон хорз. Бон хорз, Алинӕ. Мӕнӕ ма Хъазыбег дӕр ам. Дӕу дӕр кӕцӕйдӕр зонын. Цыдӕр хӕринӕгтӕ кӕнут, ӕвӕццӕгӕн. О, абон та кӕндзыстӕм хӕринаг. У хӕрзад хӕринаг, мексикайнаг хӕринаг. Дӕ уазӕджы дӕр ма нын Мӕ уазӕг та у Баскаты сахъ лӕппу Константин йӕ ном. Константин, кӕцӕйдӕр дӕ зонын, Константин. Ӕххуыс мын кӕндзӕни абон. Мӕ зӕгъдзынӕн, нӕ телеуынадмӕ кӕстӕр рухсӕвӕрӕг у. Нӕ телеуынады кусӕг. Уый фӕбӕлвырд кӕнын хъӕуы. У нӕ телеуынады рухсӕвӕрӕг, ӕвӕццӕгӕн йӕ куысты Ӕнтыстджын архай, уӕдӕ кӕс-ма цы рӕсугъд вӕййӕм мах эфиры. Цы хӕринаг кӕндзыстӕм? Абон кӕндзыстӕм мексикайнаг хӕринаг хатмӕ зӕгъдзынӕн хины кесадилья. Кӕндзыстӕм ӕй, мӕнӕй у мӕнӕуӕй арӕзт, мӕнӕуы ссадӕй арӕзт. Къоста дӕр ӕрӕвӕрон мӕ ды Хауӕ дӕхӕдӕг архайут, зомӕн афтӕ дардӕй кӕсдзынӕн. Хорз? Так. Ай та у цыхт, цыхты цӕхдон. Мӕ ӕрхъӕудзӕни афтӕ скӕнын. Йӕ иуырдӕг ын цыхтӕй айсӕрдын хъӕудзӕни. Мӕн афтӕ. Бавдисон дын ӕй. Афтӕ иу гыццыл. Бынтон бирӕ нӕ хъӕуы. Афтӕ цы дзӕбӕх у. Афтӕ. Ӕмӕ ай та у судзаг цӕхдон, цывзыйӕ цӕхдон. Афтӕ хорз у. Уый бирӕ у, гыццылӕй фӕкъаддӕр. Афтӕ. О. Афтӕ. Арӕх куы акӕнут, мӕ гӕсгӕ хӕринаг. Айсӕрста. Базыдтон ӕй, Къост. О. Арӕх. Ахӕм хӕринаг. Дзы ма рауайа. Ахӕм хӕринаг искуы кодтай? На, никуы. Уымӕ дӕ куысты дӕр равдӕл аходынмӕ. Равдӕл, сон равдӕл. Мӕ ацы хӕринаг у тагъдгӕнӕн хӕринӕгты къордмӕ хауы. Мӕ ай райсомӕй дӕхицӕн куы акӕнай, уӕдӕй дӕ бон у фӕскуыст сихор хӕрдӕг кӕнын. Мӕ дӕм хъарутӕ фӕзындзӕни, дӕ куыст рӕсугъддӕр цӕудзӕни. Мӕсты дӕр нал кӕндзынӕ. Мӕсты дӕр нал кӕндзынӕ. дзӕбӕх сывӕрдзынӕ, цӕмӕй срӕсугъд уон эфиры. Мӕнг ныхас ма зӕгъ, ахӕм никӕдӕм уыди мӕнӕ. Адоны зӕгъгӕ сӕ рухс ахуыссын кӕнон куыстмидӕг. Куыс ма цытӕ йын Никуы уыди, фӕлӕ мӕм ныртӕккӕ фӕзынди. Мама йӕ ахуыр куы афтӕтӕ тынг дзӕбӕх нывӕры рухс. Сыфтӕ сӕвӕрдта. Ай та хины салаты сыф. Мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ. Сӕ бесыктӕ дӕмӕ куыд зыной, афтӕ. Афтӕ сӕвӕрдтам. Раст зӕгъ, Къоста, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, улӕфӕн рӕстӕг вӕййы ӕмӕ арӕх акӕнут исты хӕринаг уӕхи, сӕнӕфтыл химидӕг. Фылдӕр хатт цы? Физонджытӕ дӕр вӕййы? Физонӕг дӕр вӕййы, лывзӕ дӕр акӕнӕм. Алцыдӕр. Нӕ зӕрдӕ цыдӕриддӕр фӕзӕгъы. Герма зӕгъдӕуӕн телеуынад цы у, мӕнӕ дӕ кусджытӕ ӕви фылдӕр куыст цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ай у карчы дзидза. Телеуынад мын цы у? О. Уарзыс ацы куыст? Уарзын. Уарзыс? О, уӕллӕй уарзын. Ӕмӕ ӕркӕсыс мӕнӕ рухс куы рвӕрс, уӕд мӕнӕ ӕмӕ дзӕбӕх мын рауад, зӕгъӕм, Дзерассӕ рӕсугъд рауайдзӕн ӕви нӕ? Беро Сталины хорз уа ӕви нӕ? Ӕркӕсыс? Уӕдӕ не ркӕсын. Мӕ Беро Сталины нӕ рухсӕй дӕр дзӕбӕх уай. Уый дын хорз ныхӕстӕ. Герман мӕ зӕрдӕ балхӕдта. Помидортӕ дӕр авӕр. Нӕуи алыхуызон дзидза дӕр и кӕнӕн, стур дзидза дӕр и кӕнӕн, ӕндӕр дзидза дӕр. Афтӕ фаг у, нӕ? О, фаг у афтӕ. Мӕн йӕ сӕрыл мын ахӕм цыхт. Ай та хинӕй цыхт чеддер. Чеддер. Тӕвдылӕй кавӕрынц, уӕд тагъд атайы ахӕм цыхт у. Ацы хӕринагӕн ацы хӕринагӕн йӕ миниуӕг у хъуамӕ уа цӕхджын ӕмӕ судзаг. Уый тыххӕй ма цы бӕстӕ ӕрбацыди, уыдон уарзынц судзаг хӕринӕгтӕ. Мамӕ гӕсгӕ Къоста дӕр уарзы судзаг. Уарзын. Уарзыс? Цӕуылнӕ уарзын? Ӕрмӕстдӕр Мексикӕйы уарзынц, ам дӕр уарзынц. Ирыстоны дӕр бӕгуыдӕр уарзынц. Эр мӕнӕн мӕнӕ уже рӕвдз ме ӕртӕккӕ мӕнӕ ам тебӕй къӕйу. Атӕфт кӕндзыстӕм. Афтӕ ӕрбакӕс кодтон. О. Къоста, чи дӕ сахуыр кодта мӕнӕ ацы дӕсныйадыл, цӕмӕй рухс раст ӕвӕрай? Ӕвӕццӕгӕн, дӕсныйадыл. О, ӕвӕццӕгӕн мӕ дзы цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ куыннӕ уыдзӕн, нӕ? Ис цы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ мӕн Мӕскуымӕ курсытӕм ӕрвыстой. Ацы телеуынадӕй? Нӕ, ацы телеуынадӕй нӕ, фӕлӕ иннӕ телеуынадӕй. Мӕ уым сахуыр Мӕ уым мӕ сахуыр кодтой. Уым сахуыр кодтой, афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзӕн. Ардӕм куы рбацыдтӕн кусынмӕ, уӕд бонтӕ куыд цыдысты, ахуыр дӕр афтӕ кодтон. Мӕнмӕ мӕ алыварс бирӕ ис кусджытӕ ма уыдон мӕнӕй фылдӕр кусынц мӕ фылдӕр зонынц ма уыдон дӕр ахуыр кодтон, уыдон дӕр ма ахуыр кодтой. Ӕмӕ иуӕй-иу хатты операторы бӕсты дӕр алӕууыс. Алӕууын, о. Уыцы дӕсныйад дӕр зоныс, куыд зона. Уыцы дӕсныйад дӕр. Ӕмӕ нӕ лӕппутӕ Тагъд мӕ махмӕ дӕр рахизынӕ тӕрсын. Сымахмӕ нӕ. Мӕ бӕсты нӕ абаддзынӕ? Нӕ, нӕ абаддзынӕ. Ӕрывӕрӕм ӕй, ӕрывӕрӕм. Раджы та кӕнӕм, раджы. Комкоммӕ эфир афтӕ та раджы кӕнӕм, раджы. Так, мӕнӕн уже рӕвдз у. Къосты дӕр ӕй атӕфтка. Уне, цы тебе лавр. О, мӕнӕ цы дзӕбӕх рауад. Так. Иу дзы нӕхи хайадмӕ хӕссын, иннӕ та Къоста дӕхи хайадмӕ ахӕссы. Хорз. Дыууӕ дӕр ахӕссын. Акодта. Дыууӕ дӕр ахӕссын. Хорз. Нӕ, режиссер сӕм дӕр ӕвӕрдзынӕн. Дзы рауади ахӕм хӕрзад хӕринаг. Ох, мӕнӕ куыд зонынц рухсӕвӕрджытӕ архайын. Дыууӕрдӕмӕй йӕ дын сырдгӕй ӕрфӕлдахын хъӕуы. Иннӕрдыгӕй, иннӕрдыгӕй, науӕд дын дӕ хӕринӕгтӕ ракалдзысты. Хъазыбег, тынг ӕнтыстджынӕй дӕр та бацархайдта мах тынг хӕрзаг рауад мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕртӕ цыма Дзерассӕ нӕм дзуры, Дзерассӕ, дзурыс нӕм ӕви нӕм нӕ дзурыс? Цалынмӕ дум хӕринӕгтӕ кодтай, ӕз дзӕгъӕлбадт нӕ кодтон. Кӕс-ма, цас адӕм дын ӕрӕмбырд кодтон. Ой, дын йе цомут сымах дӕр. Ратӕх, ратӕхут, рацӕут. Уӕртӕ цы дзӕбӕх адӕм ис. Ӕмӕ Дзерассӕ, чи сты, адон иууылдӕр нӕ кусджытӕ сты, ӕвӕццӕгӕн. Гыццыл хӕринаг кодтай. Ӕз та кӕс-ма. Уӕртӕ цы рӕсугъд торт бацӕттӕ кодтай, Дзерассӕ. Бузныг, ардӕм кӕй ӕрбацыдысты, адон та сты иууылдӕр не мкусджытӕ. Кӕцыдӕр хай, кӕцыдӕр хай. Арфӕ уын кӕнӕм абон бӕрӕгбон тыххӕй. Ахӕм рӕстӕг торт дӕр нын чидӕр бахаста, гӕнӕн ис мӕ зондзынӕн, фӕлӕ йӕ бынтон не сбӕлвырд кодтон, чи нӕ акодта уыйас торт. Уый уыдис лӕвар фондз азы кӕй сӕххӕст ис ирон телеуынадыл. О. Цӕй, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ мах уын абон арфӕ кӕнӕм мӕнӕн не мкусджытӕн дӕр арфӕтӕ кӕнӕм. Ныр фондз азы дӕргъы национ телеуынад адӕмы зӕрдӕтӕ ӕлхӕны ӕмӕ сӕм фӕндаг ары. Нӕ равдыстыты дисы сӕ ӕфтауы. Дыууӕсӕдӕ адӕймаджы бӕрц уӕлӕй стӕм сымахӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ лӕггад чи кӕны, уыдон. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нын нӕ куыстӕн аргъ кӕй кӕнут, ууыл. Нӕ сӕйраг хӕс у афӕдзы дӕргъы 365 боны сымахимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ уын цымыдисаг хабӕртты уӕ размӕ хӕссын. Кӕронбӕттӕны та уын зӕгъдзынӕн, телеуынынады нӕ царды цы нысан ис, уый тыххӕй. Дзерассӕны цард ис стыр нысан, нӕ? Мӕнӕ йӕ мах дӕр сбӕлвырд кӕндзыстӕм, мӕнӕ нӕ торт ӕмӕ бакӕнут, бакӕнут. Фондз азы ам кӕй архайӕм, уый тыххӕй хъуамӕ мах ӕрмыгӕй кӕнӕм, ӕрмыг. Ӕмӕ рӕсугъд ма ӕрмыг кӕнут. Шампайнаг дӕр ма нын ӕрбахастой, Алинӕ. Шампайнаг дӕр. Ӕмӕ рӕсугъд. Афтӕ цӕмӕй йын йӕ къӕртт фенӕм. О, хъуамӕ куыннӕ зӕгъон, нӕ торт та нын бацӕттӕ кодта Хӕбӕлаты Зӕлинӕ. Стыр бузныг ын ӕрвитӕм ардыгӕй нӕ студийӕ. Номӕй дӕр. Ӕмӕ ура! Цы рӕсугъд къӕртт ын и. Ӕмӕ шампайнаг. Фегом ма йӕ кӕнут, тӕккӕ нын ӕй Сӕрмӕт фегом кӕндзӕн. Рӕвдз, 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 рӕвдз. Иу уадзы уӕддӕр хама. Спасибо. Ахрутый. Все, спасибо.